Imagina que todos los días te levantas, te miras al espejo y practicas una sonrisa. No porque estés feliz, sino porque has aprendido que mostrarte fuerte, funcional y positivo es lo que el mundo espera de ti. Te pones una máscara, una que te permite ir al trabajo, saludar con energía, hacer bromas, incluso ser el alma de la fiesta. Pero cuando nadie te ve, cuando llegas a casa y te quitas esa sonrisa, lo que queda es un vacío enorme que te consume lentamente. Eso es la depresión sonriente. A diferencia de la depresión clásica, en la que las señales son más evidentes, tristeza constante, falta de energía, aislamiento, la depresión sonriente es silenciosa, disfrazada de éxito, productividad y alegría. Quien la sufre puede parecer que lo tiene todo bajo control, puede tener una carrera estable, una vida social activa, una familia que lo ama, y aún así, sentirse completamente solo por dentro. Lo más inquietante de la depresión sonriente es su capacidad de engaño. No solo a los demás, sino a la propia persona. Porque si estás funcionando, si estás cumpliendo con tus responsabilidades, si estás sonriendo, ¿cómo podrías estar deprimido? El problema es que confundimos funcionar con estar bien. Y esa confusión hace que millones de personas vivan atrapadas en un ciclo de sufrimiento invisible, sin saber que necesitan ayuda. Muchos de los que padecen esta forma de depresión no buscan apoyo porque sienten que no tienen derecho a hacerlo. Tal vez piensan, hay gente que está peor que yo, no tengo motivos para estar triste, tengo un buen trabajo, una familia, amigos, debería ser feliz. Pero la depresión no responde a la lógica. No le importa si tienes pareja, si estás rodeado de personas, si tienes éxito económico. La depresión sonriente es insidiosa porque te convence de que sentirte así es tu culpa, que estás siendo débil, ingrato o dramático. Y así, comienza el autoengaño. Te repites que estás bien, que solo estás cansado, que es una etapa. Empiezas a evitar conversaciones profundas, a reír más fuerte en público, a mantenerte siempre ocupado para no pensar demasiado. Cuanto más vacía te sientes, más te esfuerzas por llenar ese vacío con actividades, con rutinas, con falsas sonrisas. Y mientras tanto, tu mundo interior se va desmoronando. Hay quienes incluso se convierten en los cuidadores emocionales de los demás. Son los que siempre están para todos, los que dan los mejores consejos, los que escuchan, los que motivan. Pero cuando ellos necesitan ser escuchados, sienten que no pueden bajar la guardia. ¿Cómo vas a ser tú el fuerte para los demás y al mismo tiempo admitir que estás roto por dentro? Así que lo callas. Y cada vez que reprimes ese dolor, se hace más profundo. Uno de los mayores peligros de la depresión sonriente es que muchas veces es el preludio del colapso. Porque no se sostiene para siempre. El cuerpo, la mente, las emociones, todo tiene un límite. Y cuando ese límite se alcanza, la caída puede ser muy dura. A veces se manifiesta como un ataque de ansiedad repentino. Otras, como una crisis existencial. En algunos casos, incluso como pensamientos suicidas. Y ahí es cuando la persona que parecía estar bien de repente desaparece, y todos a su alrededor se preguntan cómo no lo vieron venir. Pero es que no había señales claras. O al menos, no señales que uno quiera ver. Porque vivimos en una sociedad que premia la apariencia de bienestar. Se espera que estés bien. Que trabajes, que produzcas, que sonrías para la foto, que publiques frases motivacionales en redes, que nunca muestres debilidad. Y si lo haces, si te atreves a decir, no estoy bien, muchas veces te enfrentas al juicio, a la incomodidad de los otros, a la presión de volver a ser el de antes. Por eso, muchos aprenden a sobrevivir en silencio. A ser expertos en esconder su dolor. A responder, todo bien, incluso cuando por dentro se están desmoronando. Se convierten en actores de su propia vida, representando un papel que les cuesta cada vez más sostener. Pero fingir estar bien es agotador. Requiere energía, esfuerzo, disciplina. Y poco a poco, ese desgaste va afectando tu salud física, tu concentración, tu estado de ánimo. El insomnio se vuelve frecuente. Las ganas de hacer cosas desaparecen. Las emociones se aplanan. Ya no te sientes triste, simplemente no sientes nada. Es como si una parte de ti se hubiera apagado. Y lo peor es que, desde fuera, nadie lo nota. Porque sigues siendo la persona, alegre, la que siempre tiene una palabra amable, la que nunca dice que no. Sigues publicando fotos con una sonrisa. Sigues yendo a las reuniones. Sigues diciendo que estás bien. Pero en el fondo, estás esperando que alguien te mire a los ojos y te diga, no tienes que fingir más. Estoy aquí. Cuéntame cómo te sientes de verdad. Porque eso es lo que más necesitan quienes sufren depresión sonriente, permiso para ser vulnerables. Espacios seguros donde puedan dejar de actuar. Personas que no los juzguen, que no les pidan explicaciones, que no los presionen para estar bien. Solo alguien que escuche.
Que abrace su dolor sin minimizarlo. La depresión sonriente no se trata de debilidad, ni de falta de gratitud, ni de dramatismo. Se trata de un dolor emocional profundamente reprimido, que ha aprendido a camuflarse. Y mientras más lo ignoramos, más crece. Por eso es vital hablar de esto. Romper el silencio. Desmontar la idea de que estar bien siempre es una obligación. Porque nadie debería sentirse culpable por sufrir en silencio. Y si tú que estás viendo esto te sientes identificado, si llevas tiempo fingiendo que todo está bien cuando en realidad no lo está, quiero decirte algo muy claro, no estás solo. Tu dolor importa. Tu historia importa. Y mereces buscar ayuda, mereces expresarte sin miedo, mereces sanar. No tienes que cargar con todo tú solo. No tienes que ser fuerte todo el tiempo. Está bien no estar bien. La verdadera fortaleza no está en aguantar sin decir nada. La verdadera fortaleza está en ser honesto contigo mismo, en reconocer tus heridas, en darte el permiso de pedir apoyo. Y aunque cueste, aunque tengas miedo, dar ese primer paso puede marcar toda la diferencia. Y quizá el punto más doloroso de todo esto es que ni siquiera tú sabes bien qué te está pasando. Te preguntas por qué te sientes así si tu vida no está tan mal, si tienes amigos, si estás en una relación, si vas al gimnasio, si sales los fines de semana. Te preguntas por qué te cuesta levantarte en las mañanas, por qué todo te pesa tanto, por qué esa constante sensación de vacío no se va, por qué a veces simplemente quisieras desaparecer. Y esa confusión se mezcla con culpa. Porque al no poder ponerle nombre a tu malestar, empiezas a pensar que el problema eres tú. Que estás siendo débil. Que deberías agradecer más. Que estás exagerando. Que tal vez, si fueras más fuerte, más espiritual, más disciplinado, más agradecido, no te sentirías así. Pero no se trata de fortaleza. Ni de gratitud. Ni de disciplina. La depresión sonriente no es falta de voluntad. Es una carga emocional profunda que ha sido ignorada durante demasiado tiempo. Es un dolor que aprendiste a esconder, quizás desde muy joven. Tal vez porque en tu familia no se hablaba de emociones. Tal vez porque siempre fuiste el que tenía que estar bien por los demás. Tal vez porque cada vez que mostraste tristeza, te dijeron, no es para tanto. Hay gente que está peor. Deja de hacerte la víctima. Y así, a fuerza de minimizar tu malestar, aprendiste a silenciarlo. Te volviste el que anima a los demás, el que da consejos, el que escucha. Te convertiste en el fuerte del grupo. Pero nadie se preguntó quién te sostiene a ti. Nadie se detuvo a pensar que quizás tú también necesitas un abrazo. Que quizás tú también estás cansado de fingir. Porque fingir agota. Fingir drena. Fingir te va apagando lentamente por dentro. Y llega un momento en que ya no sabes cómo sentirte de verdad. Ya no sabes si lo que haces es por gusto o por inercia. Si estás sonriendo porque quieres, o porque ya se volvió parte de tu personaje. Porque sí, cuando llevas mucho tiempo actuando, llega un punto en que ya ni tú sabes quién eres. Y entonces aparecen los síntomas disfrazados. Dolor de cabeza crónico. Fatiga constante. Falta de concentración. Insomnio. Irritabilidad. O ese extraño desgano que no sabes explicar. Todo parece molestar. Nada te emociona. Te alejas lentamente de las personas. Pero no lo haces de forma evidente. Sigues respondiendo mensajes. Sigues diciendo que sí. Pero por dentro, sientes que ya no estás ahí. Y ahí es donde empieza la disociación emocional. Tu cuerpo está presente, pero tu mente está en otro lado. Estás en una reunión, pero no puedes escuchar lo que dicen. Estás con tu pareja, pero sientes un muro invisible entre los dos. Estás en una fiesta, y en medio de las risas te llega un pensamiento oscuro, ¿qué hago aquí? ¿Por qué me siento tan solo rodeado de gente? Y en ese momento, quizás piensas que algo está mal contigo. Que te estás volviendo loco. Que ya no encajas en ninguna parte. Pero no estás roto. Lo que pasa es que llevas tanto tiempo conteniéndote que tu alma está pidiendo a gritos una pausa. Está rogando que la escuches, que te detengas, que dejes de correr, de fingir, de aparentar. Porque fingir ser feliz cuando por dentro estás hundido es una forma muy solitaria de existir. Y sin embargo, la sociedad nos empuja a hacerlo. Desde pequeños nos enseñan que llorar está mal, que hay que ser fuertes, que las emociones se controlan, que la tristeza incomoda. Crecemos aprendiendo que lo correcto es sonreír, aunque no tengas ganas. Que lo valiente es seguir, aunque estés destruido. Que lo admirable es no necesitar a nadie. Y así, se construye el mito de la autosuficiencia emocional. Ese mito que te dice que sentir está mal, que pedir ayuda es debilidad, que ser vulnerable es un defecto. Pero ¿sabes qué?
Ese mito es una trampa. Porque nadie puede con todo solo. Porque todos, absolutamente todos, necesitamos un espacio donde podamos decir sin miedo, hoy no puedo más. Y cuando no tienes ese espacio, la mente empieza a implosionar. Comienzas a desarrollar pensamientos que no compartes con nadie. Pensamientos como, no valgo nada. A nadie le importo de verdad. Si desaparezco, tal vez sería más fácil para todos. Y lo más peligroso es que incluso esos pensamientos, los maquillas con una sonrisa. Sigues yendo a trabajar. Sigues compartiendo memes. Sigues felicitando a los demás. Nadie lo nota. Porque eres funcional. Porque eres el que siempre está bien. Y eso es lo más perverso de la depresión sonriente. Que se esconde detrás de la normalidad. Que no encaja en el estereotipo clásico de depresión. Y por eso no recibe atención. Por eso no se trata. Por eso no se habla. Porque se ve demasiado bien para ser verdad. Pero hay momentos de ruptura. Momentos en los que ya no puedes más. Donde el peso acumulado te dobla. Donde un simple comentario te derrumba. Donde lloras sin razón aparente. Donde tu cuerpo empieza a somatizar todo lo que tu alma cayó. Donde el corazón palpita sin control y no sabes por qué. Donde el silencio se vuelve ensordecedor. Y entonces te preguntas, ¿cómo llegué hasta aquí? ¿Cómo pude ocultarlo tanto tiempo? ¿Por qué nadie lo vio? Pero en el fondo, sabes que tú también lo ocultaste. Porque tenías miedo. Porque no querías decepcionar a nadie. Porque pensaste que podías con todo. Porque te acostumbraste a vivir desde la máscara. Pero hay algo que debes saber, la máscara puede salvarte un tiempo, pero no puede curarte. Para sanar, necesitas quitarla. Necesitas mirar dentro. Necesitas abrazar tu dolor, aunque duela. Porque el dolor que no se expresa, se enquista. Se vuelve ansiedad. Se vuelve cansancio. Se vuelve desmotivación. Se vuelve silencio. Y no es fácil. Quitar la máscara es aterrador. Mostrarte vulnerable cuesta. Pero es el primer paso para liberarte. Para dejar de fingir. Para empezar a vivir con autenticidad. Porque mereces una vida donde no tengas que esconder lo que sientes. Donde puedas decir hoy no estoy bien, sin sentir vergüenza. Donde puedas pedir ayuda sin sentir culpa. Donde puedas llorar sin tener que justificarte. Si estás viviendo una depresión sonriente, no estás solo. Hay millones de personas como tú, luchando en silencio. Personas que también aparentan estar bien, que también están cansadas de fingir, que también necesitan un espacio para ser reales. Y tal vez, si empezamos a hablar más de esto, si dejamos de idealizar la felicidad constante, si empezamos a normalizar el hecho de que todos tenemos momentos oscuros, tal vez así podamos sanar juntos. Porque nadie merece vivir escondiéndose. Nadie merece ser prisionero de su propia sonrisa. Y cuando finalmente te das cuenta de que algo no anda bien, cuando por fin logras ponerle palabras a eso que sentías hace tanto, llega otro obstáculo, no saber por dónde empezar. ¿A quién se lo digo? ¿Quién me va a creer si siempre me ve sonriendo? ¿Cómo voy a explicar algo que ni yo entiendo del todo? La depresión sonriente es una jaula invisible. Te atrapa con una sonrisa, con la idea de que tienes que seguir funcionando, que no puedes permitirte caer. Y entonces incluso cuando reconoces que estás mal, te detienes. Piensas, no quiero preocupar a nadie. No quiero parecer débil. Voy a esperar un poco más, quizás se me pase. Pero no se pasa. Porque no es un mal día. No es un bajón emocional temporal. Es un peso que has acumulado día tras día, sin procesar, sin hablar, sin soltar. Y ese peso termina estallando en el cuerpo, el insomnio se vuelve parte de tu rutina, la fatiga se normaliza, empiezas a olvidar cosas, te cuesta concentrarte, pierdes el apetito o comes de más, te aíslas sin que nadie lo note porque sigues respondiendo mensajes. Y empiezas a vivir en piloto automático. Te levantas, te bañas, vas al trabajo, haces lo que tienes que hacer, pero todo te sabe a nada. Las cosas que antes te gustaban ahora no te provocan nada. Escuchas tu música favorita y ya no sientes lo mismo. Ves a tus amigos, pero te sientes desconectado. Estás con tu pareja, pero te invade la culpa de no poder disfrutar, de no poder dar lo que antes dabas. Esa desconexión emocional no siempre se nota. Desde fuera, pareces el mismo. Pero por dentro, hay una especie de neblina que lo cubre todo. Y esa neblina se vuelve una barrera. Te cuesta explicar lo que sientes. Te cuesta incluso llorar. A veces lo único que puedes hacer es quedarte en silencio, mirando el techo, sin entender por qué estás así. Y ahí, en ese punto, muchos cometen el error de exigirse aún más.
De tratar de compensar ese vacío con más esfuerzo. Con más actividades. Con más rendimiento. Como si pudieran ganarle a la tristeza siendo más productivos. Y eso solo empeora todo. Porque la depresión sonriente se alimenta del autoabandono. Mientras más te ignoras, mientras más postergas tu dolor, más profundo se vuelve. Es como si hubiera una parte de ti esperando ser escuchada, una parte que ya no puede más, que grita en silencio todos los días y que nadie, ni siquiera tú, se atreve a mirar. Y cuando por fin miras, te das cuenta de muchas cosas. Te das cuenta de cuánto has estado callando. De cuánto has fingido. De cómo aprendiste a sonreír para sobrevivir. Porque sí, en muchos casos, esa máscara fue una forma de protección. Tal vez desde niño tuviste que esconder lo que sentías para no causar problemas. Tal vez creciste en un entorno donde sentir era ser débil, donde estar triste era un lujo. Y entonces aprendiste a tragarlo todo. Y ahora, de adulto, llevas esa carga encima sin saber cómo soltarla. Te cuesta confiar. Te cuesta pedir ayuda. Te cuesta incluso creer que mereces ser ayudado. Y es aquí donde muchas personas se quedan atrapadas, en la idea de que tienen que arreglarse solos, en silencio, sin molestar a nadie. Pero nadie sana solo. Nadie. Y mucho menos cuando el dolor lleva años guardado. Es ahí donde entra algo esencial, el acto de hablar. De decir en voz alta, no estoy bien. Aunque tiemble la voz. Aunque no sepas explicar todo. Aunque tengas miedo. Hablar es una forma de liberación. No porque lo resuelva todo, sino porque rompe el aislamiento. Porque abre la puerta a que alguien más te escuche, te abrace, te acompañe. Y no tienes que contarlo todo de golpe. A veces basta con una frase. Con una palabra. Con un mensaje a alguien de confianza. A veces lo primero que puedes hacer es escribir lo que sientes, aunque sea en una hoja que luego rompas. Porque el silencio te enferma, pero la expresión te empieza a sanar. Y sí, da miedo. Da miedo que no te entiendan. Da miedo que te digan, estás exagerando. Da miedo que piensen que eres débil. Pero la verdad es que quien te juzgue por sentir, no está preparado para acompañarte. Y no todos lo están. Pero eso no significa que nadie lo esté. Buscar ayuda profesional es una opción que muchos postergan por miedo o desconocimiento. Pero no necesitas estar, en el fondo, para ir a terapia. No necesitas tener una crisis visible. Basta con sentir que algo dentro de ti está desconectado, que estás cansado de fingir, que ya no sabes cómo sostener lo que llevas dentro. Ir a terapia no es rendirse. Es todo lo contrario. Es decir, ya no quiero vivir así. Estoy dispuesto a mirarme, aunque duela. Es un acto de amor propio. Es elegirte. Es empezar a reconstruirte desde lo real, desde lo honesto. Y en ese proceso de reconstrucción, empiezas a notar cosas que antes ignorabas. Te das cuenta de cuántas veces pusiste a los demás antes que a ti. De cuántas veces callaste para no incomodar. De cuántas veces fuiste fuerte por fuera y débil por dentro. Y ahí, poco a poco, empiezas a entender que no tienes que ser perfecto. Que no tienes que poder con todo. Que no tienes que tener todas las respuestas. Empiezas a valorar los momentos de calma. Esas pausas donde puedes ser tú sin máscaras. Donde puedes llorar sin pedir perdón. Donde puedes descansar sin sentir culpa. Empiezas a reconectar con tu cuerpo, con tus emociones, con tu historia. Y ahí, en ese espacio de autenticidad, la sonrisa ya no es una máscara, se vuelve real, genuina, tuya. Y no, sanar no es un camino recto. Hay días en los que parece que estás mejor y de repente te invade la tristeza otra vez. Hay retrocesos, dudas, miedo. Pero también hay avances. Hay pequeños momentos de alivio. Hay instantes de claridad. Hay abrazos que te recuerdan que sigues aquí, que estás vivo, que no estás solo. Porque no lo estás. Aunque lo hayas sentido así. Hay personas que han pasado por lo mismo. Hay terapeutas, grupos de apoyo, amigos que tal vez no sabías que estaban dispuestos a escuchar. Y sobre todo, estás tú. Tú contigo. Tú siendo valiente al reconocer tu dolor. Tú aprendiendo a ser amable contigo mismo. Tú dejando de fingir, poco a poco. Y si has llegado hasta aquí, si todo esto te ha resonado, si te has sentido identificado en cada palabra, quiero que sepas algo muy importante, no estás roto. Estás herido. Y las heridas, cuando se cuidan, sanan. Con tiempo. Con amor. Con verdad. Así que por favor, deja de exigirte tanto. Deja de ocultar lo que sientes. Deja de sonreír solo para que los demás no se incomoden. Empieza a vivir para ti. No para los demás. No para la apariencia.
No para el personaje. Para ti. Porque mereces una vida que no te duela. Mínimo, una en la que puedas respirar sin peso en el pecho. Y cuando comienzas a sanar, no todo es claridad. A veces lo primero que aparece no es la paz, sino el dolor acumulado. Porque sanar implica mirar todo lo que habías escondido. Implica aceptar que llevas años fingiendo estar bien. Que por fuera parecías fuerte, pero por dentro te sostenías con hilos. Que fuiste el soporte de todos, menos de ti mismo. Y al mirar eso de frente, al permitirte sentirlo sin huir, sin taparlo con una sonrisa falsa, algo empieza a cambiar. No de golpe. No mágicamente. Pero cambia. Porque por primera vez dejas de traicionarte. Por primera vez te escuchas, te validas, te reconoces. Y eso es una revolución. Pero la reconstrucción no es fácil. Porque no se trata solo de mejorar tu ánimo. Se trata de desaprender una forma entera de vivir. De dejar de complacer. De dejar de sonreír cuando no tienes ganas. De dejar de decir sí cuando quieres gritar no. De dejar de ser lo que los demás esperan y empezar a ser lo que tú necesitas. Y eso duele. Porque descubrirte implica soltar versiones de ti que ya no te sirven, pero que te han acompañado toda la vida. Tal vez esa versión que siempre fue el fuerte. Tal vez la que hacía chistes todo el tiempo para ocultar el vacío. Tal vez la que nunca pedía nada, la que siempre estaba disponible, la que no se permitía descansar. Pero para sanar, tienes que dejar morir esas máscaras. Tienes que quedarte contigo, desnudo emocionalmente, y volver a aprender quién eres realmente. ¿Qué sientes? ¿Qué necesitas? ¿Qué te duele? ¿Qué deseas? Y desde ahí, desde esa autenticidad, empezar de nuevo. Y es entonces cuando descubres que gran parte de tu sufrimiento no venía de sentir, sino de no poder expresarlo. De tener que guardarlo todo. De vivir para agradar. De tener que ser perfecto. De no permitirte fallar, llorar, pedir ayuda. Porque cuando aprendes a expresarte sin culpa, cuando te das el permiso de ser humano, la carga se aligera. Y aquí entra algo clave, las relaciones. Durante mucho tiempo, creíste que no podías mostrarte vulnerable. Tal vez porque cada vez que lo intentaste, te rechazaron, te ignoraron o te hicieron sentir dramático. Y por eso, aprendiste a protegerte. A ponerte la máscara. A cumplir el rol que te aseguraba aceptación. Pero esa aceptación basada en una versión falsa de ti, nunca llena. Nunca conecta de verdad. Porque sabes que no están queriendo a quien realmente eres, sino a quien finges ser. Por eso, en el proceso de sanar, necesitas rodearte de relaciones que no te exijan actuar. Personas con las que puedas bajar la guardia. Con quienes puedas llorar sin tener que dar explicaciones. Con quienes puedas decir, hoy no tengo ganas de hablar, y eso sea respetado. Con quienes puedas compartir tu oscuridad sin miedo a que huyan. Y si no tienes aún personas así, no te culpes. No es fácil encontrarlas. Pero existen. Están allá afuera. A veces en lugares donde no imaginabas. En un terapeuta. En un grupo de apoyo. En alguien que también está cansado de fingir. Y a veces, esas relaciones empiezan por ti. Por volverte tú mismo ese espacio seguro que nunca tuviste. Por dejar de exigirte tanto. Por dejar de sabotearte con pensamientos crueles. Por hablarte con la misma ternura que usas con los demás. Porque tú también mereces cuidado. Tú también mereces compasión. Aprender a darte eso no es un acto egoísta. Es un acto de supervivencia emocional. Porque nadie más puede vivir en tu mente. Nadie más sabe cuánto has cargado. Nadie más puede ofrecerte la calma que tú mismo te niegas cuando te abandonas emocionalmente. Y aquí es donde aparece otro concepto vital, el autoabandono. Ese que ocurre cuando dejas de escucharte, de cuidarte, de respetarte. Ese que aparece cuando priorizas siempre a los demás, cuando ignoras tus límites, cuando dices que sí por miedo a perder la aprobación, cuando sigues fingiendo porque ya es tarde para cambiar. Pero nunca es tarde. Nunca es tarde para empezar a elegirte. Nunca es tarde para cambiar la narrativa. Nunca es tarde para decir, ya no quiero vivir desde el disfraz. Nunca es tarde para construir una nueva relación contigo mismo, una donde no tengas que esconderte más. Y esa relación no se construye con grandes gestos, sino con actos pequeños. Dormir lo suficiente. Comer sin culpa. Decirte la verdad. Alejarte de quien no te respeta. Aprender a estar contigo en silencio, sin distracciones. Y entender que sanar no es un destino final, sino un camino diario, a veces difícil, pero profundamente liberador. Y algo más que vas descubriendo en este proceso es que no necesitas tener todas las respuestas para estar en paz.
No necesitas entender todo lo que sientes para merecer alivio. No necesitas demostrarle nada a nadie. Solo necesitas comprometerte contigo. Con dejar de actuar. Con dejar de sobrevivir, para empezar a vivir. Y vivir, realmente vivir, implica sentirlo todo, la tristeza, el miedo, el enojo, la alegría, la confusión. Porque la vida no es una línea recta de felicidad. Es un ciclo de emociones. Y cuando te das permiso para sentirlas sin juzgarte, la presión desaparece. La máscara cae. Y lo que queda, es real. Y eso real, aunque a veces sea doloroso, también es profundamente bello. Porque por fin puedes ser tú. Y en ese tú auténtico, ya no estás solo. Porque lo que te conecta con los demás no es la perfección, sino la verdad. La vulnerabilidad. La humanidad. Todos cargamos algo. Todos hemos fingido en algún momento. Pero solo algunos tienen el coraje de dejar de hacerlo. Y si tú estás aquí, escuchando esto, sintiendo esto, tal vez ya estás dando ese paso. Tal vez ya estás empezando a soltar el disfraz. Tal vez ya estás listo para reconstruirte, pero esta vez desde la verdad. Y un día, sin que sea perfecto, sin que hayas sanado del todo, sin que todo esté en su lugar, te sorprendes respirando con menos peso. No porque todo esté resuelto, sino porque ya no estás fingiendo. Porque ya no estás huyendo de ti. Porque por fin puedes habitarte con honestidad. La depresión sonriente deja cicatrices. No se trata solo de sanar el dolor, sino de aprender a reconstruirte sobre una base distinta. Ya no se trata de mostrar una sonrisa todo el tiempo, ni de aparentar que todo está bien. Ahora se trata de vivir desde la verdad. Y esa verdad, aunque a veces duela, es mucho más ligera que cualquier máscara. En esta etapa, muchas personas se enfrentan a una pregunta inevitable. ¿Y ahora qué? ¿Qué hago con todo esto que viví, con todo lo que descubrí de mí? Y la respuesta no es rápida. Porque cuando has fingido tanto tiempo, volver a lo real requiere tiempo. Has vivido desde el personaje durante tanto que ahora toca aprender a vivir como tú. Sin roles. Sin deberes impuestos. Sin exigencias que no te pertenecen. Y poco a poco, empiezas a reconocer tus verdaderos deseos. Esos que se perdieron en el ruido de la perfección. Esos que callaste por miedo a decepcionar. Esos que te decías que no eran importantes, porque estabas demasiado ocupado sobreviviendo. Tal vez descubres que quieres una vida más simple. Tal vez entiendes que no necesitas estar en todas partes, ni tenerlo todo controlado. Tal vez empiezas a valorar el silencio, la calma, la lentitud. Tal vez te das cuenta de que no necesitas ser útil para merecer amor. Solo necesitas ser. Y ahí empieza lo más poderoso, vivir desde la calma y no desde la urgencia. Porque antes, hacías todo con prisa, con presión, con miedo. Y ahora, puedes aprender a moverte desde otro lugar. Desde el autocuidado. Desde el respeto a tus tiempos. Desde la autenticidad. No para demostrar. No para agradar. Solo porque sí. Porque lo eliges. Porque te hace bien. Y es aquí donde muchas personas encuentran un nuevo sentido. Porque el sentido no siempre viene de algo grandioso o heroico. A veces, el sentido nace de lo pequeño, de despertarte y sentirte en paz. De poder decir no, sin culpa. De poder sentarte contigo sin necesidad de escapar. De reír de verdad, sin que la sonrisa sea una pantalla. Eso no quiere decir que ya no habrá momentos oscuros. La oscuridad volverá de vez en cuando. Porque somos humanos. Porque sentir tristeza, duda, ansiedad o miedo no significa que estás fallando, sino que estás vivo. La diferencia es que ahora sabrás que no tienes que esconderte. Que no tienes que disfrazar lo que sientes. Que puedes hablarlo. Que puedes atravesarlo con amor. Y con el tiempo, te vas haciendo más amigo de ti mismo. Te hablas con más amabilidad. Te das permiso para descansar. Para equivocarte. Para empezar de nuevo. Y cada vez que caes, ya no te castigas, te abrazas. Y eso, ese abrazo interno, vale más que cualquier logro, que cualquier reconocimiento externo. Y lo más hermoso de todo es que, al dejar de fingir, comienzas a conectar de verdad con los demás. Porque cuando tú te muestras vulnerable, abres un espacio para que otros también lo hagan. Rompes el ciclo de la perfección falsa. Inspiras a otros a dejar de actuar. Te vuelves un espejo de autenticidad. Y eso, transforma. Ya no necesitas que todos te aprueben. Porque ahora sabes que tu valor no depende de ser el fuerte, ni el gracioso, ni el que siempre está bien. Tu valor está en ser tú. Completo. Con tus luces y tus sombras. Con tus heridas y tus intentos. Con tu historia real. Y si alguna vez vuelves a caer,
Porque puede pasar, ya no te asustas como antes. Porque ahora sabes que no estás solo. Porque ahora sabes que puedes pedir ayuda. Que puedes parar. Que puedes llorar. Y que eso no te hace débil, te hace humano. Has aprendido a sostenerte sin tener que cargar con todo. Has aprendido a cuidarte sin que eso signifique dejar de amar a los demás. Has aprendido que estar bien no significa estar feliz todo el tiempo, sino estar en paz con lo que eres, incluso cuando no entiendes del todo lo que sientes. Y si miras hacia atrás, verás que esa sonrisa que antes era un disfraz, hoy puede volver a tu rostro, pero por razones distintas. Porque ahora no estás fingiendo. Ahora esa sonrisa nace de un lugar real. De haber pasado por la tormenta y seguir en pie. De saber que no necesitas ser perfecto para merecer amor. De haber descubierto que tú, tal como eres, sin adornos, sin máscara, eres suficiente. Este no es el final de tu historia. Es un nuevo comienzo. Un capítulo en el que ya no tienes que actuar para pertenecer. Un capítulo donde puedes respirar, sentir, construir, derrumbarte y volver a levantarte, con verdad. Con calma. Con dignidad. Y si alguna vez vuelves a sentir que no puedes más, recuerda esto, ya saliste de la oscuridad antes. Ya aprendiste a mirar dentro. Ya descubriste tu voz. Ya sabes que no estás solo. Ya sabes que hay luz, incluso cuando no la ves. Y sobre todo, ya sabes que fingir no es vivir. Vivamos, entonces. No desde la perfección. No desde la imagen. No desde la obligación. Sino desde el corazón. Desde lo real. Desde lo humano. Porque eso, es libertad.